Satro lamsago ani kok borok ST YouTube channel जों tabo ke nalina biya third semester kok borok major paper ni जों kaisa question ani bar mani o question ungka Reysiya khagra tamo bono cherwi swidi hingke जों tabo nalina Reysiya khagra tamo tei bono जों tabo cherwi bo nalina hingke nani जों aro tabo sini phirung tongna diaro kok borok kok rubai gurung Somerendra Chandra Debarma bai sijak Tripura Smriti Mungoi 1927 bisio kaisa bijab sijakha o bijab no Reysiya khagra rosamung mungno bo tuyoi pursawoi sijakha Reysiya khagra ungkha chobao thangui thijaknai sangkrakno muito khlaioi bihik bai khamoi resabjak resabmungno hino o Reysiya khagra resamung bo Tripura sarokni dalbidal resamung rokni bisingo kaisa hinoi mano Reysiya khagra resamungno tuyoi sana thangkhe sathai klaio 184 jon bubagra o hawo o hano naikoloi hani lukote birondia rokno tuidul langmani sai mano abo hai han naikol thani te proja rokno tuidul mani kaisa bai te kaisa hani bubagra ni bisingo choba nanglai mani nukjago choba ungkha kaisa bodol kuplai ungnai te kaisa bodol kechen ungnai abo jotono sawi mano ba sai mano hani bagoi bubagra bini ha ario tai kaisa hani bubagra choba khainani hinoi koktuma mankhe bo bini birondia rokno karuibo hasuk tei kami mulung rokni hang ungkai phangonang sikla rok kaijakma ketal nukhung khajak rok chila rokno bubagrani thani thumui tububo a jorabo phangonang sikla rokno thumnani bagoi furai hinoi raida kaisa senamjak tongo bubagrani minondia rok hasuk tai kami mulung rogo berayoi abai khlaio eba saklaio aboni saklaimung khnawoi bubagrani nok bubagra ni kokno noria karoi haste ni sikla kaijakma ketal phangonang rok nok huk tai ketal no yakaroi chobao ma thanglaio chobao thangkhe chung saimano baksa thuinai te baksa kipilnai o chobao thangoi thuijaknai rokni bihik song kha khamma bai thak logi songno kamajakmani kamajagoi kaboi kokthai kholoi resablaio abo haikhe resablai resabmungno hino Reysiya khagra lai bumano rugoi naikhe nugui mano bubagra dongor fani ba ha naikolma jorao choba belai no nango hinoi samani khnawo bubagra dongor phano tei kaisa mungoi sinijago abo ungkha horirai mungoi tei bo bubagra rotno manikoni bufa dongor pha ha naikolmani jorao kubun hani bubagra ha seknani bagoi kubangkuk choba khlaio hani bagoi bubagra bo phankrak tei sengkrak kubang khe choba khlainani bagoi bini hasteni kaijakma ketal tei phangonang sikla rokno bo thumoi tilangkha yango bihik busaibai kahamkhe mukhangse nugya tei nukhungse makhayakho naisingui tongo busaino phiaba chobao thangui baksa kifil lo baksa kifila ungmano rugoi tei chamiri ketal chobao thangui to thikha koto koktuma khnawoi nogo tongnai horsani hamju ketal kha khamsugoi sakni thui charimano mokolni muktui sunamoi kupal bugoi kha bugoi resapoi kha kap tura kapano Reysiya khagra hinjago tabo kinani artongo Somerendra Chandra Debarma bai sijak Reysiya khagra resapmungno tangsa tangnoi khamao sui phunukjago hadu kolok maisui pinjagoi pagri nukjalia jago pagri nukjalia tui gereng gati jagjagoi rihonoi khanalia maising siari bangmani bagoi nakharoi nuroklia jato nakharoi nuroklia hingke norona ang tabo pura explain khai motamoti je khana dinai sung saimano je sungja agio je bubagra chine 184 jon je bubagra je juddo khlai thampuro apro sung saimano je kaisa juddo ongkha ba kaisa chobang khangge gobangma borong nango tamon hingke kebo tolawo tongnani soya
tabuk kaisa bubagra jodi bobini cobawo kesa nang khangke bini je jaga jobin tongmani te bini oroni lukurong bo belai keno satok jago amoni bagai jotono kuplai mani bagai janijan jagani janijan ari bisini borongno thumo ekbang ke borok phankra ke thango hege o jaga bo tamo je borok thangoi je borok je sikla sela phanganang saganang te buri naharja te naharja bo tongo amoro tamo jodi oro thi turuk khangke ba je borok ma phatongnai te turungnai te hamjok turungnai borok belai keno kha kosto nangjagai kamani amono no je Reysiya khagra khoroksa burhoi bo ketal hamjok thaimani apuro bini bwsaino bo je chobabo telangoi je thisaka amono bo khanawoi bukha kosto nangnagoi bo sabobai tongnai te bini jajangma borok amai ke yakari thungmano bo kha nangoi kamano hino Reysiya khagra hege tinini video asungno noro video no paitho jora naimani bagai gorong nang belai belai kheno hambai mare faro te ani channel nabo kisa subscribe khlairi badi hamai jotono